Umiatsiaararsorneq pillugu pernaammik isumasioqatigiittoqarmat umiatsiaararsortut 31 peqataatinneqarput. Pisut aallaavianni ISO-mut sillimasisarnermullu tunngasut annerusumik sammissavagut. Nuna tamakkerlugu inuussutissarsiutigalugu umiatsiaararsortutut nalunaarsorneqarsimasut 2500 missaanniipput. Taakkunanngalu taamaallaat 400 missaanniittut sillimasersimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Uanga namminerpiaq sillimaserneq ajorpunga. Tassa sillimasiisarfiup uuma massakkut atuuttup akisuallaarnera pissutigalugu. Kisianni uanga isumaqarpunga sillimasiisarfiit allat ila qissimigaarneqartariaqartut. Taakkunani sillimasiisarnermi allanik akikinnerusunik nassaartoqarsinnaavoq. Sillimasiisarnermut tunngatillugu qallinnarmik aamma ujartorneqarpoq. Paasissutissat qallunaatuinnaq allaqqanerat qaangerniarlugu kalaallisut nutserisoqartariaqarpoq. Tamanna illit qanoq isumaqarfigaajuk? Taanna isumaqatigilluinnaqqissaarpara, ilaatigut tamakkua takornartaanngilluinnaqqissaarput, qallunaatut allagaannarpassuit ila paasineqarsinnaanngitsut aammalu takornartaassaaq immaqa sillimasiisarfiup nassuiaasarnera. Taamaammat nassuiaasoqarnissaa pisariaqarpoq. Sillimasiisarneq uanga maannakkut atorunnaarnikuuara umiatsiaat ajutuussaninilu aamma nutaajusaara tassami. Qanoq taassavara. Maannakkut atunngilara. Tassa asuli akilersuinnartutut taava siullermik atoraluarakku taava kivingajinnaratta kingorna sillimasiisarfimmik saaffiginnikkaluaratta taava itigariaratta asoornikuuara. Kiffartuussineq pitsaanerusariaqarpa? Tassa immaqa pitsaanerusariaqarpoq soorlu umiatsiaararsortuulluniluunniit arlaannik akornusilaaraanni malunnartorujussuarmik kinguaartissat akisunerit tamakkulu. Kisianni soorunami nammineq ajutoorsimagaanni taakku nammineq akisussaaffiit. Kisianni arlaannik ajutoorsimagaanni soorunami sillimasiisarfik immaqa soorlu iluamik aaqqissuunnerusumik pisinnaasariaqaraluarpoq. Inuussutissarsiutigalugu umiatsiaararsortunut sillimasiisarnerup annerusumik ilisimaneqarpiannginnera pisutaasorineqarpoq. Imaalluarsinnaavoq umiatsiaararsortut imaat sillimasiinerup imatorsuaq nalugaat ima ilisimagaluarlugu periarfissaqartoq kisianni sunaanersoq ima iluamik paasisimanngilaat ilai. Kisianni uku kingulliit paasissutissanik imaat sanavugut. Aamma sinerissami angalaassamaarunarpugut imaat soorlu ullumikkut ilaavugut. Taakkua paasissutissat aalisartuaqqanik paasitillugit. Isumasioqatigiinnermi aamma uparuarneqartut ilagivaat sillimasiisarfimminngaanniit paasissutissat qallunaatuinnaq allaqqasarnerat. Taannartaa qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk? Tassa maannakkut sulissutigivarput taakkua kalaallisut nutsertinnissaannut. Taava qaqugu umiatsiaararsortut sillimaserneqarnissamikkut imaat pitsaanerusumik sukkanerusumillu sullinneqartalissappat? Tassa aamma taanna sulissutigivarput. Kisianni soorunami imaat taanna ajuusaarutigivarput, taamatut qallunaatuinnaq taakkua paasissutissat pigigatsigit. Kisianni sulissutigivarput. Umiatsiaararsortut amerlanerit sillimaserneqartalernissaat anguniarlugu maani aamma immikkut ittullu piareersimavusi. Qanoq iliorpisi? Tassa aalisartuaqqat periarfissipparput, apeqqutissaqaruni uagutsinnut saaffiginnissinnaapput. Maaniippugut. Taava aalisartuaqqat ilaat aamma saaffiginnereerput. Taavalu maannakkut ISU aqqutigalugu tapiiffigineqartarnermut saassaagut. Qaanaami umiatsiaararsortoq ISU aqqutigalugu tapiiffigineqassaguni 84 procent angullugu Namminersornerullutik Oqartussanit tapiiffigineqarsinnaavoq. Sinneruttullu umiatsiaararsortumit akilerneqartarlutik. Inuussutissarsiutigalugu umiatsiaararsortut nunatta sinneraniittut 75 procent angullugu Namminersornerullutik Oqartussanit tapiiffigineqarsinnaasarput. Tapiiffigineqartarnermut assigiinngisitsineq pisariaqartutut isigineqarsimavoq. Assersuutigalugu Qaanaami umiatsiaararsortup aningaasarsiornera killeqarsinnaasarpoq aningaasallu isertittakkat ikinnerusinnaasarlutik. Tassa ISU-mut soorlu qinnuteqarsinnaagaluarparput soorlu avannarpiaani soorlu Avanersuarmi Tunumilu. Taakku 84 procent, taakku kisianni 84 procent tapiissutigineqarput. 16 procent kisianni akilerlugit. Soorlu taamatut 25 procent akilernikuusarlugu Nuummittumi assersuutigiinnarlugu. Taava affaa pigitsigit, 20.000 pigitsigit, soorlu assersuutigalugu 25.000 pigitsigit, taava bankimut atorniaqattaartarpugut. Taakkulu bankimut atorneq taanna imaannaanngilaq taamatut amiinnarnik tunisaqartarluni. Massakkut soorlu siunissami aaqqiissutissanik taasissagaanni umiatsiaararsortut nutaanik immaqa isumannaannerusunik pissarsitinneqarnissaat massakkut eqqarsaatigalugu Ilulissat Kommunia, Uummannap Kommunia matoqqatinneqarpoq ISU aqqutigalugu umiatsiaararsortaarniartuugaluit mattussimaneqarput. Maannakkut malunnarpoq ullumi oqaaserineqartuni Upernaviup, Uummannap Ilulissallu eqqaani umiatsiaaqqanik nutaanik ISU-kkorlugu pissarsiniarneq ajornarsivissimasoq. Kisianni isumaqarpunga taanna paatsuuginikkut maannakkut ajornartorsiutaasoq piaartumik aaqqiivigisariaqartoq peqqutigalugu umiatsiaaqqanik nutaanngilisunik taarsiiniartut, taakkua ammatitaaffigineqarmata. Periarfissaareerpoq taanna, taamaattumillu isumaqarpunga atorluarneqartariaqartoq. Maannakkut oqaatigineqarmat umiatsiaaqqat allatut ittut tikisinneqartalersut KNI-minngaanniit taakkulu inuutissarsiornermut atugaalersimasut. Umiatsiaaqqat ISU-kkorlugu pissarsiarineqarsinnaalernerat anguneqarnikuuvoq siunertaralugu isumannaatsuunissaat taavalu aamma tunisassiassanik atoruminartuunissaat, taamaattumik taakkua mattusimaarneqartut maannakkumut paatsuuinermut peqquteqarsimappat aaqqiivigineqarnissaa uanga piaartumik kissaatigissavara. Umiatsiaararsortut oqartussaasullu akornanni attaveqarniarneq ajornartorsiutaasinnaasartoq isumasioqatigiinnermi oqaatigineqarpoq. Imaassinnaavoq allaffissornikkut suliassartai tassani patsisaasut. Imaattussaagaluarpoq najukkami Evers Konsulentit tamakkuninnga allaffissornikkut sullissisuussasut taavalu qinnuteqaataat pissusissaatit suliarineqarlutik ataatsimiititaliami apissippata isummerfigineqartussaallutik. Isumaqarpunga sullissinermi paatsooqatigiinneq taassuma iluaniittoq. Taannalu aaqqinneqassappat piaartumik paasissutissat ersarissut susassaqartunik nassiussorneqarnissaat piumasaqaataasariaqarluni. Umiatsiaaqqaminnik taarseerusullutik ISU-mut qinnuteqarsimagaluartut arlallit itsiartinneqartariaqarsimasut Hans Enoksen oqarpoq. Umiatsiaaqqat aalisariutillu amerlavallaartutut nalilerneqarlutik Ilulissani Uummannamilu unitsinneqarnikuupput, taavalu Lars Kaali soorlu oqaaseqarnermini periarfissaq taanna ammasut iluamik oqaatigivaa, kisiannili Naalakkersuisut aningaasanik unitsitsinikuupput, taannalu pissutigalugu ajoraluartumik taarsiiniartut allallu itigarteqattaarpagut. Taava suliassarpassuit saqqummiussuunneqarput, kisianni pingaartillugu maluginiarpara umiatsiaararsortut piumasarigaat tapiissutit umiatsiaarartaarniarnerminni annertuumik qaffanneqassasut, taamaalilluni ullumikkut piumasarisaasut naapertuunnerusumik aammalu isumannaannerusumik inuuniarnissartik qulakkeersinnaanerussagamikku, taannalu suliassanik siullerpaanut ilaatillugu uanga suleqataaffigerusuppara. Suleriaasermi, suleriaaseq aamma ujartuneq sivisuallaarujussuartuminngooq utaqqisoqartarpoq. Suleriaaseq qanoq aaqqinniarpisiuk? Ilumoorpoq suleriaaseq ISU massakkut Eqartorujussuarmi ingerlavoq. Ukiarmili Naalakkersuisoq ataatsimeeqatiginiarlugu allaffigaarput. Suleriaaseq pitsanngorsarniarlugu, tassami taassuma ataaniippoq. Inatsisartut ataatsimiititaliata avataaniilluni, taamaammat Naalakkersuisut saneqqukkuminaatsorujussuugami. Ukiarmili allakkat ingerlatippagut ajoraluartumillu ullumimut tikillugu akineqanngillat, kisianni ungasinngitsukkut ISU-mi ataatsimeeqqanik najukkat aamma taakku uteqqippagut, aamma massakkut uteqqissaguta. Suleriaaseq pitsanngortariaqarpoq, aalisartut sivisuallaamik utaqqisarnera taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Tassa neriorsorpasi umiatsiaararsortut pitsaanerusumik sullinneqartalissasut? Umiatsiaararsortuinnaanngitsut aamma aalisartut allat saaffiginnittut. Tassami massakkut ISU-mi sulisoq ataasiinnaavoq, taassumalu kisimiilluni suliassarpassuit naammassisinnaanngikkaat nalunnginnatsigu Naalakkersuisoq aaqqiissuteqarnissaanut isumasioqatigerusukkaluarparput ajoraluartumik ullumimut tikillugu piviusunngortinneqanngitsumik. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Simon Olsen ISU-mut tunngatillugu oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. ISU tassa inuussutissarsiutitigut tapersiisarnermut ataatsimiititaliamut qinnuteqarniaraanni kommunerisamut saaffiginninnikkut pisarpoq. Umiatsiaaqqanik tapiissuteqartarneq 1996-ip aasaanerani aallartinneqarpoq. Maannamullu taperneqareersimasut imatut inissisimapput. 1999-imi 39 taperneqarsimapput, 2000-imi 31, kiisalu ukioq manna marluk taperneqarsimallutik. Umiatsiaaqqat tapiiffigineqarnerpaajusartut tassaapput Nuummit 19-it aamma Qaa 17-it. Umiatsiaaqqat akuerisaasut 175.000 koruuniniit qummut akeqarsinnaasartut tassaapput Nuummit 19-it, Qaa 17-it kiisalu AWI 19-it. Umiatsiaararsorneq pillugu isumasioqatigiinneq pisariaqartinneqarsimasoq Inatsisartut aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliaani ilaasortaq isumaqarpoq. Isumasioqatigiinneq umiatsiaararsortunik periarfissaq pitsakkat isumaqarpunga taanna isumaminnik anitsinerat nuannersuusoq aamma naalakkersuinikkut suliaqartunut aamma uagutsinnut taanna pingaaruteqartoq iluatinnartuusorlu. Tapiissuteqartarnermiit Nukamut saassaagut. Nukaassaqarfiit iluamik piorsarneqassappata Naalakkersuisut aningaasaleeqqinnerusariaqartut Mads Peter Grønvold oqarpoq. Nukaassi annertuumik eqqartorneqarpoq kisianni Nukaassip aningaasaqarnera qiviaraanni, allatut ajornartumik ukiuni kingullerni Royal Greenlandimi fabrikkit pingasut pisiarisimavai. Taavalu nunani allani bankit attartorfigalugit 100 millioninik pisiarisimallugit. Taamaalilluni aappaatigut Nukaassimut ingerlatsinermut aningaasartuutissat 8 millionit bankimut atukkaminni erniat akilersorpaat. Kisianni aamma ukiuni tullinnguuttuni atukkanut akilersuilertussaalluni taamaalilluni immaqa ukiuni 15 millionit ingerlatsinermini aamma aningaasartuutigilertussaalluni isumaqaraluarpunga taakkua atorfissaqartinneqaraluartut nunaqarfinni tunisassiorfinni piorsaanissamut. Taakkua aningaasat pineqartut 100 millionit fabrikkit akissai isumaqatigiissuteqarnikkut Royal Greenlandilu isumaqarpunga naafferartumik akilersorneqarsimasariaqaraluartut nunani allani aningaasanik attartornani taamaalilluni Nukaassip piorsarneqarnissaa ikilerneqarami. Tassa Nukaassaqarfiit piorsarneqarnissaannut aningaasanik pisariaqartitsineq taanna isiginiarneqartariaqarpoq. Tassa taamaattariaqarpoq aamma tapiissutinik naalakkersuinikkut inatsisartutigoorlugu aningaasaliisoqanngippat ajornartorsiutit aaqqinneqarunnanngillat, taamaattumik tapiissutit pinngitsoorneqarsinnaanngillat iluarsiissutissamik arlaannik nassaassagutta. Nukaassimi ingerlatsinermut pisortaq Frans Heilmann oqarpoq aningaasaqarniarnermut aningaasartuutit annertuallaarnarlugit Mads Peter Grønvoldimit oqaatigineqarmat eqqortuusoq. Erniat ukiumut 8 millioner koruuniusarput aningaasallu atorneqarsimasut 2003-mi taarsersorneqalissasut pilersaarutigineqarpoq. Nuna tamakkerlugu Nukaassaqarfiit katillugit 31-upput. Suliffissuaqqallu ingerlanneqarneranut 162 millioner koruunit Nukamiit aningaasartuutigineqartartut Nuka A/S-imi ingerlatsinermut pisortaq Frans Heilmann oqarpoq. Nalikillisaanermi aningaasartuutit ukiumut 10 millioner koruuniusarput, taakkulu aserfallatsaaliuinermut piorsaanermullu aningaasartuutigineqartarput. Sineriak tamakkerlugu Nukaassaqarfinni nillataartitsiviit qerititsiviillu nutarterneqassagaluarpata 30 millionit missaat pisariaqartinneqassagaluartut oqaatigineqarpoq. Illoqarfinni nukaaseqarfiunngitsuni tunitsiviliisoqarsinnaanissaa pillugu Nukamiit siunnersuutigineqarmat kommunit tamarmik allagarsitinneqarsimagaluarput ullorli manna tikillugu qisuariartoqarsimanani. Illoqarfinni Nuka A/S-iliortoqassappat illu tassaa 8 millioner koruunit missaannik naleqartussatut naatsorsuutigineqarpoq. Ukiumullu millionip missaanik aningaasartuutaasarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Umiatsiaararsortut isumasioqatigisinneqarmata aammattaaq tunisinermi pitsaassusiliisarneq eqqartorneqarpoq. Umiatsiaararsortorlu isumaqarpoq eqqiluisaarnissaq pisariaqartoq. Tassa taanna paasisinnaasamut malillugit avaqqunneqarsinnaanngitsutut isumaqarfigisariaqarparput. Tassa EU piumasaqaatai malillugit tunisassiat ingerlassappata allatut ajornaqaaq eqqiluisaarnerit taakku pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Taamaattumik umiatsiaaqqat eqqiluisaartinneqalernissaat pinngitsoornani tassa anguneqartariaqarpoq pisariaqarlunilu. Nuka A/S-imi pitsaassusiliisarnermi pisortaq oqarpoq tunisanut bakteerissat ajornartorsiutaasartut. Aamma tassa ilinniutigisimavagut bakteeriat akeqqat, pitsaassutsimut akeqqat. Taakku suminngaanneertarpat. Tassa aalisakkamiit, aalisakkat inaluai nalunngilasi aamma bakteeriat inanngikkaarput. Sulisumit aamma avatangiisinit nuna tassa issoq aamma ineq bakteeriamik akertorpoq. Bakteeriat imatut amerliartortarput tassa ataaseq, bakteeria ataaseq tuaviortorujussuarmik amerlasuunngortarput taamatut kinguaassiortaramik nammineerlutik tikasi. Tassa imaattarpoq avittarput marlunngorluni 5 minutsit, 20 minutsit iluanni. Taamaallutik ataaseq taannakasi aveqattaarluni taamatut amerlasoorujussuanngortarput piffissap mikisunnguup iluani. Aana allaqqavoq halvanden døgni ingerlanerinnaani bakteeria ataasiinnaq 1 millioninngorsimavoq. Taavalu soorunami bakteeriat amerlasuujuppata tunisassiatsinni taamatullu ataasiinnakasi avittarluni amerlasuujuppata tassa milliardinngortarput imaaliallaannaq. Karsit tunisinermi atorneqartartut ukiumut tuusintit Nukamiit pisiarineqartarput ukiullu tamaasa tammartarlutik. Karsit ipertuut takusaqaagut. Karsinik aamma atuinnginneq aamma nalinginnaasorujussuuvoq. Tusartakkakka uanga malittarivagut. Tassa angallatit iluanni kueraannakkat aalisakkat. Umiatsiaaqqat aalisakkanut puisinullu, timmissanullu atorneqartartut tamanut. Puisip aava aalisakkanut apuukkaangat tassa bakteerianik aamma pinngortitsisartut annertuumik. Ornarpit? Naamik. Aamma imaq, imeq pitsaanngitsoq. Aamma sulisut tamaluginiarpaat ilaatigut aamma sissaq qanippallaarlugu, qanormaa. Umiatsiaqarfiup qanormaa, haa. Talittarfik qanippallaartillugu aamma eqqortuusartoq. Karsit sananeqaataat allanngortillugit naleqqussarneqarnissaat aamma siunnersuutigineqarsimavoq. Karsi aamma pisariumammik ila. Atussallugit aamma immaqa inissaqarpiaratik umiatsiaaqqamik. Tassa aana umiatsiaaraq. Taava illuatungaani immaqa affaata nalaani qanoq ilissi immerpasi imaattoq umiatsiaaqqasi. Kisianni tassunga naammattumik containeriusakasimmik sanasoqarsinnaappat peersinnaasumik taamaalilluni aamma errortorneqarsinnaasumik. Eqqarsartoqarsinnaappat taanna aamma nakkutilliisut piumasaqaataannut naleqqussarneqarsinnaammat. Aamma takorloorneqarsinnaavoq taanna matuneqarsinnaanera. Taamaalillutik aalisakkat illersorneqarlutik seqinermut kissassutsimut. Kisianni tassa ilissi imaattugassarsi saqqummiupparput, naluarput. Taanna piviusorpalaarnersoq kisianni periarfissanik immaqa nutaanik ujartuinitsinni eqqarsartoqarsinnaapput immaqa taanna. Umiatsiaararsorneq pillugu isimmasioqatigiinneq ulluni pingasuni ingerlanneqarmat eqqissisimasumik ingerlanneqarsimasoq inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq oqarpoq. Tassa Pernaammik oqaaseq sineriak tamaat taannartaa isigalugu isumaqarpunga ilimagisamit pitsaanerusumik eqqissisimaneroqisumik aammalu malittarineqarluaqqissaartumik tamanit aap oqartariaqarpunga pitsassuaroq aap. Taamatut peqatigineqarsinnaanngilaq, tassa pisariaqartilluinnaqqissaarsimavaat oqariartuutit imaannaanngitsut aammalu misilittakkat tunniunniakkat ilalissuit taamaalilluta pissarsiarivagut Naalakkersuisuni. Isumasioqatigiinnermi eqqartorneqartut pingaarnersiorlugit nalilersuiffigineqassasut Simon Olsen aamma oqarpoq. Tassa soorunami pingaarnerpaarsiussavagut aammalu ataatsimiititaliamik siunnersuuteqarnerat suleqatigiit. Ataatsimeeqatigiit tamakkerlugit suleqatigiit pilersissimavaat uagut soorunami taanna ilisimanngilara aatsaat paasivara oqaaseqaateqarmata. Ataatsimiititaliami pilersitsinissami taannaassangatippara aamma taannaassaaq pingaarnerpaarsiorluni suliassanik tunniussisussaq taannalu oqaluserineqartut uani sorliit siullinngortinniarneqassanersut suullu pingaarnerpaatinneqassanersut pissanganartorujussuusussaavoq. Illimmi naalakkersuisutut suna pingaarnertut suliariniarpiuk? Umiatsiaararsorneq imaannaanngitsoq soorlu oqaatigisariga pingaartumik inuususseruttortut peqqinnissaq isigalugu issittorujussuarmik umiatsiaararsortariaqarnerat qiterlunnerit sorparujussuit akornutaasinnaagunik pilersitsisinnaaneq inuusuttatsiarsuatta paarilluartariaqangaakkatta umiatsiaararsornerminngaanniit sakkortuallaartumik sunniuteqartumik inuttut. Taassuma ajornanngippat piaartumik qaangiunnissaa imaluunniit atortorissaarutit pitsanngortinnissaat angusariaqarluinnavittorujuuppara. Timmissat nunatsinni pisarineqartartut ukiuni kingullerni amerliartortut kisitsisit takuneqarsinnaavoq. Appat 1999-imi pisarineqarsimasut 221.000-it missaanniipput, 1995-imi pisarineqarsimasut 200.000-it sinneqalaartut. Nungukkiartuutaanngitsumik appanniartoqarsinnaanissaa anguniarlugu Naalakkersuisut malittarisassanik sukateriniarlutik arlalinnik siunnersuuteqarput. Tamannalu piviusunngussappat maajip aallaqqaataaniit killilersuinerit atuutilernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Piniagassanik killeqanngiusartumik piniartarnerit nunarsuarmioqatitsinniit malittarineqartarput, avataaniillu ajortumik isigineqalissanngikkutta piniagassanik killilersuisoriaqarpugut, taama isumaqarpoq inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq. Tassa oqartoqartarpoq biologit inunnik ataasiunngitsuninngaanniit naalakkersuisunit naalagarineqartut. Tassa naalakkersuisut inuiaqatigiit ataatsimut isigalugit aammattaaq piuinnartitsinissamik allatut ajornartumik nakkutiginnittussaanertik atorlugu allatut ajornartumik mianersoqqussutit aammattaarlu nunarsuatsinni inuiaqatigiissuit aamma tatisinerat qiviarlugu uagut isiginerlualissanngikkutta allatut ajornartumik tamakkua naleqqussartuartariaqarpagut.